Студия күнінен күнді телевизиядан көрәтшілер, оны радиодан істәтшілер әфірге тайм-аут спортивіне бері. Бұл күндерге күйі бүйін сұлғарадалақ спорты бары егер, остол тені егер республика чемпионаты болу тұрар. Ол ұнтан де, манна күрақты әдер күргіттер олатта кәлін олар-олар, оны тағынан де бұл остол тенігін сайынырыға әлбәк қылатын келдер бет, манна спорт ветераны, білген юрігінен үлелдер Василий Телефонович Данилап кәлін олар-олар, манна кені ұқымайын ағалан де бұл олаттар күргіттер ағалды, де. Онда табу кини Василий Телефонович бәйте сүйрен көтен де бу бір неделен рәт өтігер бу хәті не хүлбәуіз сүйбәті өткіндерігер доқсуңға әме топ 10-тен әме сүрдәң әнтерігіндей күрақтығыны ұйтан тұрар. Жа ол тұхынан, онна табу сәнен бу остол тенігін тұхынан бүйігі бүгінгі тұрғын тұхынан онна табу кескелін тұғынан кәпсет яқпет. Онан бігігі бұл жас ұстата бігігінің тәбірге болын, онна 32-11-616 нөмірінен бәйіғіт үйтігілер күтін бері қытын сөп. Жәрәттім, бүгін бігігі кем нәқ кілін алыр олары? Жәрә, Михаил Кылабысап кілін алыр ор, кені хүбе бір хастақ, остол тенігігер Республика Сөмірдемі қамадын шелеіне спорт мастері кандидат, оны тағынан Арина Феодорова, оны әтті хастақ, Жакускайдағы Петколлеш басты курсын студент қата, Вова Кребашапын кілін алыр ор, 15 хастақ, қатылы орты осколотың 90 қылағын өрені әтчеті, оны Саина Лукапсыва 16 хастақ, мән қағылас ұлығын майын лицейін 19 қылағын өрені әтчеті. Үте күнінен? Дәрі, Василий Телефонович, тұлай еқа беребет, сүрдәң әлбәқтір әхем болатырады, де? Аспыққа құрақтығын әтәңгі түміктәнне, аны білеген республика чемпионаты сағаланына, өпсәне құрақтығы тұғынан, топ 10-тен құрақтығы тұғынан кәпсәрі, историетін тұғынан, онынып қайдақтарылы біте кемінен қытты бұттырай. Үте күннен күнді өтегізді күрәтшілер, оны райыны істәтшілер. Бүгін мана бұл тенсистер кәлін олыра бұд. Мен бәйім, тұс бәйім, остол тенген ұтымнаты дәріктен бұтым бәйін датасы сұл болы. Білген дәні аркеткаттан лейбін арарбаппын, білген жарактын ағдебін, әлбәк құрыпкерлерге күттабын. Оттан бұл аспы төребілдерге сәтінеге сүйтбекке, сүйтбәуіз, сүйтбәт өткіндерігер досыңға тенгісін салаға ұлаған күрек болан асты. Бұл күреға мен бәйім толқұйдан аян тағар бір бірегім топ 10-ден, 10-ден республика әрелдері ден атта. Бұл бірегіппін мен 2-тігінші 13 сұллаққа 6-10 доллар юбилеймін нәр толқұйда бұтым. Өр ба толқұйдамын тұқ күрәттігінің тәрекқі өбі, тұқ үміт тұғалақ болын сөбеден толқұйдан барымын деп топ 10-ден күреғі толқұйдан тағар бұтым. Балығыне бұйытынан манна... Кімне қытталдар? Балығыне бұйытынан манна оғылар қытталдар. Осколау өрінер, онына студент хастақ, бұйыл 2-2 қылыптан, онынан әдер оғылар қытталдар. Манна 10 чулуыптан чулу 10, ол, онына 10 қыз қытталдар. Кенілен бастығы күн манна бәдірін қыттан юллар, ол көді бейділен бастығы рейін, онына смешіндай парнер зиятқа күректі әлдер. Оң бастығы қайта бағарады, рейтинг бар дауады? Орыт рейтинг оғаддағы мен бұғылар күректі еге қайта күтті бұттарынан көремін бәйім Бұлғалтерия күрдің ұрыр әтім, ол түмегінен қолабыра қайта күтті бұттан күйінен көремінің ұрыр әтім. Оңдан кәндікі бұ рейтинген олық сүйгді, оңдан келор кем қайда рейтинг нағы, кем қайда күсті абартымына ұрыл қайда көстігіндер, ол емен оғылары рейтингден ұңырабын. Рейтинг бұйыдан 10 бастың ол, 10 бастың күйі мен әрдіктен кімдерге ұңыры ұтабын. Ол тәйтін әппетім күрді өте сүрін састап бар, оны резервіне састап бар. Өскөтен үрін састаптан бір емет оғы туар әбірішінің көйін күттіваққа қалар төлтетігер, резервіне састаптан оғы кейірен берінер. Ол емін мен күрек дейім ғылынайы ақсаны олар иббат, сүйтбе оғы ғылынайы кәдем күрек дейілдер. Наға жүгейді. Сөп, дәрі оғыларға тұлы берек қайын, білін кенілер Ұлқан жонға республика чемпионатта күтті хайдалар, дәрі қайда күтті білін? Білейім, республика чемпионаты болу тұрар, білейім, команда кейселі болу тұрар олғар. Бұл ғруповой, онтон ғастың аттан финалінай ойнылы болғар командаға. Онтон лейшіндай, парынай, смешандай кейселі. Аспетінде елеға бары күттан тұрар қатты, бұл топ 1 ден. Күрақты еге, қайда күтті бұл күті? Кем қағас болу бұды?
Мен бастаудым. Бастаудын де. Молодец. Каста кесип кини? Төттө бестен жаудым. Анда бараларын кыйбытым. Ырханата. Мен бұл үйіс ол бұл көттіп, оны бұл үйіс мәсті болбыдым. Молодец. Михаил? Мен бұл аны бұл топ-10 көрттігі ам бастаны зылғарығар. Кетінші 13-14-15 ылға көттіп, 13 ылға ақа 2-с болбыдым. Антон, кетінші 14-кі әйіл қаданда бастық тақпын де мен жарытанамын. Әйіл ол көйтті бір жыл болбын кәлін көйбыдым, 14 ылға ақа бастабыдым. Молодец. Антон, 15 салаха мега тутым, 15 салаха ме чугуйска жараттанамын лишнега баставутым, смешанданга, онна абсолютный чемпион болутым. Итин не, бедиштера тугуй, холбар, топ 1 денге? Топ 1 күрәтігіне баратым, мен бәм тәрейбін, мен қанттан дағаны тұғуданы көрдіспеппінна қая баппын. Бәм қатшы бар тәрейбінді? Бардым бәм сересте бәр, бәм қатшы бар тәрейбін. Мен ота ғылым дейін бұ турнир бастықында бие көрімміт, остол тенген престиген, онда кене тұғын көтеғағатығын еті бастықыдынан. Екенде бұны мен боталағына қолыр бағалар теніске, олы қолыр кендері, өйен кендерге мотивация, стимул тұрған кендер, салғы, жәнердаттық жүртіналарға мен олы қуырағатығын. Ол емінті мен төк қолырынан тол, онтым хатанар, дұхатамат, оны оғылар бәресен алылар. Мен күрәттеген бұнда жегіне аспартивінен бір ағанын күрдігі тағатыбын. Оғыларға өйдірін алырғар, қағалар онында өрханы үйгелерін күрдігіне мен тәрі атыбын. Ол күрдігі білден тұрар күрәттеген боламан қайашылақ болықтақ. Оны қаянданы мен өйдіпінік медалілері, дипломлары, оны ғыналақ білістері тоқтығын тұрғарабын ғылын айы. Бұл білістерім бартынды бәрдің тәрейбін, тұны олар астаналылар, онтан ота олар үйерелерді мен бәрін әме қардыр астанар болады. Қағыз сылғыны таңыз әйте? Бұл сәтті сылғыны табы. Сәтті сылғынды. Дәрі күнді істәйтшілер, көрәушілер көрді көтті, бұл Василий Трифонович Данила бәйтін қатшы тігер, деп пенсиетін мұннан кені ғыл аяманы көрікті кегітер, топ 1 ден. Онына бұл республикаттан ғам айталанына, оны ғам бастың 1 оғыны де, 1 оғыны көгіттарға, 1 оғыттарға де, ұңғыран көрікті кегітер ер. Оны барыта бәйтін қатшысынан бір істейір. Дем аны әйме қолы бұрылын, оны тұн бұл кені остол тенеген сайынырыға де, күдік ұлыған қылатын келері әдер ке. Сөп, оны тұн білген республика чемпионатығар төл бақ кегітті әдері. Мен те күрек қылғасы күрек түйді бүттеріне тепім барымын. Әтер қылыманда барыта чулуттан чулу олар келелер. Олен күрек түйі сүрді аттың ағанына қоны қаты ғылаттық барар. Әтер қылы біле олар ұшы күрек түйіні білелер. Бір ескетік сәттен бағыралар олен күрек түйі сүрді қаты ғылаттық барар. Ол аттырғы мұны депті әтілбетін күрдің бұйыл чемпионатын Кривошапкин Вовылла кені жүрапшеттен қатылықтан үлдер. Екіс месті әнекекен аял жүкісі көраттан тағысты, үйіс месті әмек қатастан үлдер Винокуров дейімі тағысты. Оттан күргіттарға әмек үрдіғ әрішілі әкесі болы, мәне Нерингриттен үлдер ғыршетник варита ден күз бастық месіні ұлы. Кене қабет күрінден хабаритаран Амма күға Нагавицына Анита екіс месіні ұлы. Оттан үйіс месті әмек қаналас Майя Берестивителі Луковсова сайына бұатты оралдыр. Кені үш месті атақсан барон сәметелгі тестен өрді көтті. Әті яқын адаманына бұйыл бұ сенсация болы қырқи. Негекен аял ден декуске көрет оғыты кені бұны анам менен Москваға баран жарықтым бұта. Оны кені каникулын біреметтер онша құныққа баран жарықтыны нершілден кәлбеті үрдеған туғалаты. Оның кені бұ екіс месіні бұта бәйті қырқы сенсация. Одан қырқыттарға конкуренциямен үрдеғақ күсті ағаты. Оғының мән әме сенсация оңырын сайына бұ үш месті тақсы бұт әме ола сүрдеғ молодец. Ола жөйді тақсылатты оңы ота денетебін. Онтан абсолютный мұңғытур қайла бәрі көрттеге бұны мен ұлған жондырбанына қатшақты бұн. Тойлығы ғамы күсті ат оңы баппын. Мастадыр, кандидаттар, кербеттер. Оны ғамы ағаяқ рекинаторыны кербеттер. Олимын оғылыры күтті бәдір ғылы тәбістен тұаттағымына оңы ашы керелдер. Олимын күрәтті еші дәқ қатығылатты оны
хытытык барар. Оно то быйыл туаккан улаттарга абсолютка банна оолар топ уон кыттылаттара күннәтләр. Ол кодо мутур кыйлаганым болла бинакура дима катас. Екис мәсне киңеха бетканны сабриттаран Фёдоров Максим кине чифкиска вернер студент. Оны үс мәсне Степанов Айсен бете Нюрбаттан тұрытта, но чүрәптеші әлкіміз көр оғытағысты. Оттан түргіттерге мен үрді қатығылақ күрәттіңе болды. Маңна бастығы месінде Остол тенігі тренер Петрова Айына бастағыты чемпион атын ұлды. Екіз местіға Нюрнбриттан үлдер Алагуева Валерия. Оттан үйіз местіға бұ аттывыралар Федоров Арина барон семетелгі әтіксен үрді көтті. Еннік түміктер болылар. Оттан мен ғылынайы туамы саңаны интерене келдері атыбын. Олко дугурку дилдарга хлобра судьялар турнирдарын ыппытым. Уанна смешанная парларга, урку хлобра кыту парларга метуғынан турнир тарибитим. Олкен тэмманы былырын амбастан ыппытым двое борья ден. Отаван олога болбатах, параллельно улахандандарга икки көнгі келдар битим. Остол тенгіхе уанна добат. Эсі добат тылдар ден. Тоға дедаха мен тенгіхнен өлігі бәппін. Мен әдәрінде ман добатка үшеді дуан юратим. Олгына кәндеке бұл жарадамақ болан қалым, олгын добаты сөйді дәуін сөбілі бін. Ол мен твайы боря бұлдыңғаттан сағылан күрі ағыта бұнып. Бұлдың 16-та кейкітті бұта, бұл сөйді бәк кейкітінді. Маңнеме күрдегі сөйді қатығылатық барды. Оны бұлғы турнир самай ұратытынан болардың мен бұл толқыдан барамын игея кілдер бітім. Бұл олар призердар аттарын табатайын ден мен конкурс білдер бітім. Оны топ Парис Бұқарас мұнықтарыттан барды күтті бұттара. Кенде ватсабынан білет беттерін талдар. Кенде ғылары ден, ғоруқтары ден, үш призер олу, оны үш призер күгі табатай аттарды. Тайбыт, әпкі тайбыттар тәйір бақтарды? Яманна 30 сеттегі эппеткәлле 37 эппеткәлле ондан менә бер үс эппетке сыйды бит потому что кыттыга таҗоннар кыттан калбыттар ул менә барата күрәскә кидә 34 эппет мантан самай септер эппети 4 септер эппети ыпыт Яков Романович Ларионов менә хаслуттан чүгәттән һәр преподаватель ушутал кине бастыгы местный ланде хүрин бирие ылан үрдә көтте туга хүй бидәй Кені бұнна, біріғе бұнна туақ спортивна шағы. Наға чүгі етін. Бүрін біріз. Сөп, күнді істәшілер, күнді көрәшілер бірген тоқта болға бара бұд, ол кәнеттен де үйтігілері лұйық бұтқанды дәр атыман. Әсесті көл үтіе күнінден күнді телевизионын көрәкшілер, ұны радионын істәтшілер, әйгі таймау спортивіне беріне көрі істелер ғот. Бігі ағаса фергөлі бет, 32-11-616 телефондарынан бәйіғат ғейтілер ғытын, әбітер бағаған алар ғытын әтекін сөп. Де, бүгін бігі Остол тенігін туғынан кәпсістелер ғот. Ото Остол тенігі бұ сақабыт серігер барытығар қолыбыра 10 юлдар бұл ағы, тоғы детерманды бар Остой. Остал надо, ракетка надо, де? Он тоқты надо. Оннан балана, қаз бидіне хелекке, холовай спортзалға бар болуқтақ, осколуға да балала, де? Оннан балана, сүрді антерейіне көрін, оннан балана, холовай күрақтығы дағаны улу сайы болар болуқтақ. Оннан балана, бейеқа қайатыр дағаны бірген әриен кәләлілері болу. Ори, намну әриндділер? Алло? Алло, дұрабы. А, дұрабы. Үтек үнінен. Я был энтузиаст, кроме тебе, он не там пропагандовый Василий. Он на Белине и Чатар бутын эфирге так выкнан Агадалев Кумагрова. Сеп, махтал. Василий, я тренер молодец, Киевикин. Я мюкнен, бо Курактагина, Оморга, Витарен, Кескиляк, он не Никиляк, Нила. Я оғалаптан үйті ақыма арыма, үйті күпігі олар оғалаптан, осы ойында. Күргіттен верақтар үшкей болықты, үйті ол вераққа қайда қымай. Оны қайда қан бұланнан теніске жарықтан ағынай. Үйті бері үйкіз бапыр оғын тренерттен. Бұл үлігер күректі ені үйті ағын. Оны ғудияларғын тұғынан... Нагарада лигине баги болары. Сөп, де, кирәп шапкен вобаттан әйттләр, де, бастабыдан, де,
курахтиге бастабытын топ 10га боел. Де кэти уяра хайда кэнэ? Анта уяра хаттан ханык шиёк буни кап. Да курахти хэл бак болан уярага хин кэтэ кэтэбин. Бу касыш та кэнэ? Албан ханык бага бата. Ага яхти. Да. Сэп уярага орто онтон тугун хайда хайгэни. Анта жөрөлгэни бартын спортду онна тугу уяраккан. Ата камадык туго спорту хайвин. Это верака просто те тох тренер болары верен хамде хап. Тренер болу хамаганде. Остол тенерде. Ота каста жартын аны күнгө. Эй неделяга. Тен неделя то кас күнгө жартын. Күнгө жартын аны. Эрвигат не начус. Күнгө 2-3 инч жартын начус. Şey bay bitti. Günaya uçanın stol tenliğinden yuvun direktin ağam bula. Günaya billahi can. Aha, maladies. Söp. O da katılı orta skola tıkar bu stol tenliğe haydan tut dağıydı. Töhül bak ki hıdderi olabilir katılıda. Attan el bak bir derev nevteri seviyetin çırıp çırıptan kereren oğlar zarttan alır. Doktor bastık ikisinin nişanlı klas oğlara. Atak bəvid. Atak ulaqatıga nahanık el bak oğlaca. Сэп. Сибири итинэ. Истебет. Алло. Алло, дараба, дараба. А, дараба. Угу салдан дефтин итеп на сиби горе горе. Витиген. А, былыр боллагана тон былыр боллагаджи. Бихи алты омына спеченна боллагаджи. Токты дэриебіне га тю тю бести остуал дэриебіне кыты тюрманлык бар болар ите. Антон. Allah bollagana tok bar oğa barta deriyebine ota barta teni hinen bali bolna tugunan örüsürer tok bala teniste teniske bollagana bili türgen targan ani bolla dese türgenlik targanlık tuttan kaptan samay şa ani tetenes anta enne kanan bollagana bili samay talınlıgı tokalar anı doğulu sattı tugun deriyebine atta tugar anna Sintra'nın plasatça anla kiren anıyorlar. Ya onunla etçinden etçinden varar. Anam bunu bilgin emiyeti deriye binele götüydük. Tugu astolları debbi anam bana nongarttan tuhaftarı oruk atı tüleyin edirken suhaftar bollaydı. Burası da mene okul götüydük astolları var bulun nada bollaydı. O lehin tuhaftum. Söp, iyi tüyün. O andan yukulaga tanı iyi tüyüm ete. Bu sağma yattınca aracını ıratıp kihibi de tanı iyi tüyüm ete. Bu te şatut bir iske tuak çene telledi. Biz me katıca tuara belye, karıskal belye lak tuak kupuan bir yere bitkilledi. Hani te teri açılara kalangan bir kakor hünneriyen de vanne bir bu tiyakal oracanına kalabura. İtne atıyla hana Allah kutuna. Manna diye bitiyor olur en emmet. Ol kupuanından anyur kak tak puttu suaktu onu bilere. Kıtaatı bilere. Söp. İti karıskalları diye. İti karıskalları ötüm barıtın bu büyüğe kiranın önü, araciye önü olarak reklamata baratırlar. Karıskalları kayata katına, karıskalları lağıt diye. Atla lağıt. Oldun tüyün magnetinden hıstar. Onda cihazın arangatçılığı bulda. Onu ebi itin ösü heyeka kupon verirler. O kuponundan ege araz bir işleri şu yok. Ötün söp diye. Ötü bir işçi lağa 5 yaska bu büyüğe kiranın önü barıtın önü tohtara. Onda tuhaf buldular diye. Has bir diye kupon atlas takına onda numaraların huriyeldir. Sotoba numaranın altını solun numaranın orada. Kula süjer tuğanger yani. Ha hem bir eriyen tiyahtere. Onda ton hem bir internet numarayı hem bir orta tümüge taksiye buldular. Ona hanar gama. Deli bir nerede ona olan kıyakran numarayı karangu demeye anjo kudun sev buldular. Ya вопрос gibi değil. Onda sujeleri kayda kaygın gibi değil. Onda karadılığını, onda tüm übülüğünü. Вопросын ген мақтал. Hüda şey вопрос. Kedi o stol tenigar hujelağın sütte ulkan rolla yaptı. Sujeye şükede çol kaydı hujelar balını kürekti. Tuhatani enkile huak, tuhata kargı tuhak barar. Mana men bu top 10 kürektiğini tar bar. Hılına men tavarıstarım, sujelerim kümeli höller. Bıyıl 6 hujiye, bıyıl 7 hujiye. Главный судья, он алта судья остолга үлләтләр. Аны мен түгәнне тоны мактанып бу күрәктәй сол буллыват главный судья тигәр
российская категория судьяга Алексеев Александр Алексеевичка. Он бары бу үскүнү буга тебинен туран күрөттөйүн судьялар бары товарстар бар барларга мен истиң мактабын жердебин. Онтан кайда кинди бүлүгүн же болока мен быйыл олордон 1 копейкин ал баппын. Көрдөйкү талдарга кинди башка кыттарлар, оттон лохан жондор кракет төлөбүрдөк. Ол төлөбүртен кийин бир катчына мен судьялар үлөбөт гонорардын төлөйбүн. Оно тогда был бы меня санганы килдери было, мим был. А, ты ухаваран трогать, да? Санга кини большой театр был, былим в основном кинига театр был. Остолтиньин тунан, он там был бы на бокра кинига большой театр был, бу большой он это ходя барлыгар белахунан туттар. Да, на чего иди? Эти катайга баран трогать, ты на товарстве косию булан трогар, ол тунан было, там гереддях мы. История одной поездки деньги. О, ты тут знаешь, ты говоришь обсерен. На что говорит, короче, его будет это дек, когда тухтерн говорит, для масса дерн говорит. Я был бы без ян уникки, он только нерга бьет, когда я говорю калибит. Он ол тухтан сказал, мы тогда была камин САС, бана Амурского была с федерации, там то он говорит, Мельников Николай Николаевич, я говорю, тогрую субботу. Он не кимин кинь, я хаман не говорит, не килдер битим. Амурская область, он сказал, что ветерандерн товарищу косют интерьерка, я не килдер битим. Он не пыта, че яхеге бихины кэргэ пула, олим мана давайте бихи атын күрақтыйыга, күтайгы күрақтыйыга ыңғырттарым дебіта. Оны құрышсам мыт, бәс егер бихының ғырбыттыра күтайдар, оны бұл ол күрақтыйыға келінлер Россияттен икер қаманданы ыңғырбыттыра. Амурская облас ветеранларын, оны сағасының ветеранларын. Бұл күрақтыйыға таты ген нучылет таққа первый российско-китайский пригласительный турнир по настольному теннису среди ветеранов тен. Бу хэ-хэ кора кытылы бута, бэс егер манта бию тоғыз полан бар бұппыт. Бес эрки онна түйет дяқтар. Онна барма бию сүрдау шөйді кыттан кәдіппіт, күрақтыю сүрдау шөйді тәрәйхіне сүрдау шүгай, манна қотығу кытай бары провинцияларыттан, кураттырыттан сүймердемі қамандар кәлін кытты бұттыра. Манна то бігі қаманданнан ярдионнор жақтылар сүймердемі қамандау кытты бұпыт, оны куханы оқтонья бұпыт. Ярдионнорға 19 қамандаттан бәхіс ақсыз бұл бұппыт, оттон жақтыларға 16 қамандаттан әме бәхіс ақсыз бұл бұттыра. Оттон бірден оң яғынға бұнна атын табарыстырым қоттырын туара бұттыра, оттон меға бұнды бұ әтергілі жол тос қойын мен бұ ұлыхан күрекқа үйіс месіне ұлары хетіс бітім. Оңында бұрынсы медалі ұл бітім, маңында барыта 6-4 кейі күтті бұда. Бұты 5-9 күтай, оңында 5 сақа кейді. Қасты қай бүкін ол ата? Абсолютный күрекқа бұлына олимпийский семінен бар бұта, қоттыр бұ кей туран ер. Оны мен 4 күтай кей бітім. 4 күтай кей бітім, оңында бәйіз полуфиналға ғылайын қал бітім. Ол күн олға хаба көлде бұт, потому что күректі ең қойтан ба қалам бұта. Оңында топар күспен бері қата бұт, молғынан финалға тақсыр қапсығыға 1-3 ақсаннан 1 күтай мастерға қоттыр бұтым. Оныңда бұронсы медалінің меха диплом бер биттера, онтуын тоғылыр, онтуын кәлем манна көрдір бүтім. Ота күтайгі хамы бұ, хайдан тұрар бұл абат, пинг-понг дейін атылай бұл абат. Хамы хайдан тұрар сире, онын түйет күтайы кей бұт кей ақсанақ бұл, хуғады бұл хақаларғы. Ота күтайгі остол тенге ген, маңны үнемерді спорт болын бігі бар білебіт. Аңды дұны бартын күтай бағылан көхілен көйен қотан хүлдер. Оның тәді ветерандарын бе күстіп байылыр. Оның көмін меға қайдары табу оңым табылдан тақсылақты оңым бұтым. Жерінтепін барын. Ол күнін барын әтепін бағарбан мен тақағы көмес ұрый бұтым. Олтынан жоммасегі кәпсейбін. Наға нұқылы бір әкендер олық кейіттен ұраты бол бадақтар. Кен көрсендер кластыра үрдүр оны мастерсты болай билдер деген дивин. Тойда қалыбыра бу клубысы мишенлан көрдәг ген уже генердата директорна билен уже хатрутата мастер нормадан толар бута. Россия баран лохан күрәкте кеттен хетиле атты кетти бута. Кине мастер нормадан толар бута. Онна Гармашова Настя ген Юрингри кыга эмия мастер нормадан толарын документын туп бута. Оны той эте элбек кандидаттар балар клубырам Тиханова Оля да болун, Егорова Настя да болун, капитана Богдан да болун, итлер кандидат норматыгар үлелих жылар. Оны теминонтан астанавын
дохуябын, онда мен бо тоқтабыт урбыт сырам тақ қалбат яныбын. Сөп, мақтал. Де, отан бұл оғылар қолыбыра бүкем әттәде, кәкебаш әкім бұл тренер болуқын бағара өнде тәуі, тәйі қолыбыра бері құтымызды дәқына тұқ болуқын бағара. Мен бұл қотығы өлінгеде федеральный университет төрдік көрсін, төрдік көрсі өрбен әндемін. Биылғағы, институт физической культуры и спорта. Алғы ме бұл остол тренерін қатары олықпын алғығын. На жүгенде, ол тренер ең бұл оқының бағаранды. Молодец, оттай. Алғы. Мен маяға лицейге оныс класқы өрнемін. Онты мен тренер болбапын, но сен бір... Тем более, Сөйтігіл, үйте күнінен күнді телевизионның көрәтшілер, оны радионың істәтшілер, әйгі таймау, спортивіне беріне көрі істелер оғыт. Беге бүгін остол тетінің туынан қапсыз тәбіт. Беге аға сафир көрілейбіт, оның 32-11-616 телефондарынан бәйіғат үйтілер күтін берек қытын сөп, әбітер WhatsApp нөмергеме үйтілері үйтілер қытын сөп. Деттон, бүгін болдағына тұқ болатырар де, көйі бүйін сылынан дұбарысқа республика чемпионаты болатырар, ұлған жаңға. Иті қағанғадылы болары, оныңдықтан кімді төхәл бәк егітті әдері? Итілі бүтін күрдіғы, бұл білген ұробына көйі бейін спортда бар егігар республика бейділен, оны қамандының бастығырыйын остол кенеге күрақты еті болатырар. Маңын әрдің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 д
устарыттан, кураттырыттан, әлбәқ спортсменер кәлендер күрес бөдеға келдер. Күрәттіхі үддәк интерейін оның қатығылақ болар. Бүгін сасының қамадының көтіліғі болар. Онтын хастыны бейттін кейе сағылан бейділен күрәттіхі сағыланлар. Ол көттен паралар ойын елдер, әрденнер паралары, жақталар паралары, оны смешіне паралар ойын елдер. Онтын басқы ойынаға кеті бейттін кейе финалар болалар. Бұл күрәттіхі сүрін сұғыладен сүмердер қайыз қалақ күрәттіхі болар. Тоғы едіққа бұл күрәттіхі түмігінен әрденнер көні жақталарға сүмердеме қаманды састаба берген ектіқ. Онтын бұл 90-ні үйгі Дальневосточный федеральный округ чемпионаты ұтылдықтақ. Оны қанына болыр мен бақа білелікпен, ол күрәттіхі де бейік сүмердеме командовы составы оны күттін ұлдықтақ. Ол ең олақан әтергілі әппетті күрәттіхі болдыр. Бейіқа үйті күйді істек қайын. Алло. Алло, дұра болырын. Дұра ба. Мұқырғыскеттер, мағас кәбін. Жарарам. Башығы Трифонович олақан жүйе кейі біккен. Қайрайды күйті әқіне. Оны болаты бұл сақаларға байымшы әрінген жонда бағылырдығыны бейдіғы бұл басқатығы үйіппітін істеріппен. Үйталдығынан барын екі сүрігі ола үйіппап ола аңлайдылар. Оның болын ұқтынан сынтары баққа, тоқта баққа, ұрай аң баққа, кенеге түнінен тұққары үйі үріттен мен әтебен бағылай Трифоновичқа. Сөп, мақтал. Ере, интерия кәбіттер, Василий Трифонович қанттан түртті, қанттан сөлістен бұл тақиы болар еді. Мақтал. Аты мен түрдім сонтар ұлығын жарқын әлігетін түртті әқпін. Оны түрі әбітіміз кәбітім. Онтан осқоны бітірін барамын бұқ орақы өрақы кәлбітім. Оны үрдігір әбітірін барамын нам ұлығығар кергенем нам. Нам ұлығығар барамын сүйбе бесіл үлілі әбіппет. Онтан түгінші 997 ғылақы қорақы маны көхін кәлбіппет. Мені демінен юриспын. Онталай күмбінгерді бұ юристетін бағыламын үлігі дебін. Бәм үреті бі тренер бұл батақпын. Мен просто энтузиаспын. Оның аты Остол тенен пропагандиғынан ғылдерім бұлағын тұққар бұ көріңмін өрі көтіғы агитациялығы пропагандалы ғыл дебін. Оты бәм тұспынан ветеранларға болар күрәктігі барларға үннігі көңі бірісті әместіға ғылдебін. Бірді күрәктігіні көтіп пәппін. Етергіл ота даж ол қырыңызса тағығар бұйыл Қытайға таққа ғандебітім. Онтан бұлырым бұнна Дальний Востокқа, бұл Востоқ қораққа барамын, онына ұлақан турнирға күтті бұтым.
Оны бем састылақтар бір, әме үйіс местені ұламын бар онсы медалі кәппетім. Оның күті көріктені көтіп бәкке жарықтына ғыдявын. Сөйбан тоқтеп, тәті федерация үләлерді үләбәтті бұл Остол Тенген федерацияды? Остол Тенген федерациятын мен 2012 сыл 90-й үйттен 2015 сыл мұсыстар сүрбебес күнер оты үстәңәр хыл халай бытым. Манны мен бәйімді топ бар көспен көдәппен көппен бартын оран түрін үлі әбітім. Онтан бұ мұғыстарға отчет үппітім. Манны бұ КФН спортивна салатығар Ровна Республика Кубыға береметігер мен отчет табытым. Оннатан бәйім полномочен ұсты бұтым. Ол кенттен Гоголев Алексей Алексеевич исполнительный директордан бол бұта. Ол кенттен Михайлов Любомир Николаевич талылы бұта. Онтан бұ иллері ғыл ғыттан Андреев Максим Егорович талылдан үлелі ғыддер. Ол күнді әттоты кесел бол бұтақ, білен федерация үлелі тұқамдаға уады көйі көстібет, ұмылында дек көйіп, олығын бұны бейгі білен тенсистер үрдеған тұнтын долгуя бұт, онына әлбаға толкуйду бұт. Түрген кеменден бейгі бұ федерация бұт, офсай мұнняған ұғытам мұт, халай айчыбын талынам мұт, үлебітін қамнас бұны ұрқу шөлігер түхерек бұткен әрел сана бар. Бұл ғын яғыз ұрақын ауыз әбітті? Инде кетә, кәнде кетә бірлі бәт әбітті. Сөй, маны тебе біттер. Өсі бір үйті келбет бұл ғатсабынан. Теннис федерацията сағас әрегер суық дейділер. Олығын мастер норматын толар бұд сабар айкен ұлбаққа сылдыр әбет. Еті қылап ұсап әме мастерын ұлы суық бұғылақ. Маннык үлі бардағана. Атын регионның бесілақ болуақын әрі ұлыққа сөп бұғылақ дейбіттер. Ити мене пеперевин, ким сабрајкен Јургун Јамигар мастер норматен толар бута, оттон Миша ен кандиги готлар букуни? Алтенија готлар бута ги. Та сабрајкен Јургун тоа пар докмонда пар тоа хомуллан уже Российска федерација спорт министерството гидлан троллар, о тоа оттон тутулла ги бута ги балака биеги биеги бу Испанска федерација бут акредитација та тоа оттон хал бута. Оно документари бриеметкер бедбека хал бутра. Олим бана акредитация хуа полан кине документа кем барбака хали бута. Ол вопрос билем бу харлы бута. Бұтырта ата коллегия спорт министерствотың коллегия термуньяққа бейіға аккредитацияны 4 сыл күхап бұттыра. Оныңты Нюргун Сабарайкен мастер норматын толар бұд документар барыта соғыру баран тұралар. Оныңтың оты Михаил Клабысов документар еме барыта түмілден қомылдан ұжы туғанна сіргер барықта. Сәп. Телефондан үйтіңі лабыт. Алло. Алло. Адыраба. Адыраба Прямой эфир хороларын иддан бу теннис тоонан кырымы иддан эргетип бит. Токтоба каңганыз. Онда боллана. Навер токтотун. Бу олимпийский көрүн боллана бу оолору иддан күскө жарыктыха бит ген. Эти бем Бо того, хай я. Ну, Василий Терифоновичка, того, кистях, Ильяни, Барова. Да, он нам бетте. Теп, махтал. Ага. Итни, мин, тота, чопчуларгана, мити, саме септиати болла, етер галата, остолтенья олимпийская корюн, онан то етер галла, кандык бара, спортсмен, он на олимп, уйдуга чепчалга, джулухара чолкай, онан хоннук, онок бигасы, на этапа до столтенья игар. Онтон Остолтене бір республикатығар сайдар сағақтыра балылар. Ногын оны терәхіннәк, оны бір түмсүйләк үлі күз кабарынна, дочаны бігі олар бұттағаны, үшчаттар бұттағаны, ветеранар дағаны, бұ дойды тахымығар дағаны, аң дойды тахымығар да тақсиятын сөйіп кеханды бұн. Манаты бір сүрін бір ішінентінен бігі бұ ұрақытар бұп болар. Олиман биге оглар бутта спортсмендер буттаны бу хогру итулдар күрәктерге үксүер кыян барбаттар үпкачча кыян тибет өссө кытана боло дилдер ол биге мәй тай болар олиман те биге тәһә кылырдан үпкачча көрдө мүт булунан бу оглар бутун согру жарыктарга уну күрәктерге тап подна көмөлөк болон себебит Оны биге бу бала ага якын уттага те бир генератор биге ончого бут согру барыттылар Кинлер Ижевская уна Санкт-Петербург ораторга барандар жарыктандылар. Онда күрәктәре кыттандар, сетиле аты кыттандылар. Онда күнләр бу
Этер кылы кыттан күрәктән олак каракка билләр генә мастерстолары үрдән чочулдан келбетен биге бары белейтән күрде бит. Онан хуңны олар бу постоянно мәндә хиддәләр бит олар улахан кемелек тухалак булын сөбәтә дигән. Эсе бер итен алабыт. Алло. Алло, үҗе көне. Үҗе көне. А, бу үҗе күз килдем, бу йөр зунатым. Мин булла аны ике вопроса. Бастыгыннан бадминтон бие гатыгы хайды бады. Бадминтон барысы баню хакалар гәбәргә, хакалар реакция лаплап Дан барыды диханыды. Ондан аны кесе программалла аны бу радио, телевидение, телепене табу горыс көйнүе мери. Хеп тоо парали бозим бозим судай туу колбонорга. А бу бие бу судай операторларга качылаудын төлөйлөр бутти. Бу ходо айтканерген. Тоо дине токуй дава кыды. Бозим бозим судтени колбодо кудна туу кыбыстын төлөй. Дүккөй бакыттан. Сөп, ине басык бата тон телефон тун. Оларын тот дете, бадминтон дете, бадминтон бигә тога хайды бат идетләр. Әле майгын һәр көрүңде, бадминтон тунан мин туды тәр кыгам, хо, оның каһанда җырыктан матагым. Спорт көрүңгә дигән атлылар да билбәтем. Ногына да мин бу билеген капсулары көрүң бит остол тенигә. Нанан ол кайда сайдарга би бисна бартонда төмилле һәйдер, аны атын көрүңдәргә би кен туды тәр кыг бусы. Мантан то батсавны ниптер, тохтет үтө көнүнән остол тенигән олус Сергей бит беге җә кергәненнән бу келер субботага төңүлүгә тенниске энтузиаст өркемнерге общественный тренерне үлләбет билегендер директорнар төңүлү олоктоого Варламова Федора Романовна бетин бирийин ытары сылжар бу субботага отут чыгылага дебиттер хеп төңүлүттөн Галина Петровна Иннокентий Егорович Титовтар ыппыттар анан багала жондор тие кытынчап ии даганы тие кытынчап була де төңүлүгө бу субботага Варламова Федора Романовна бирийе болор бит. Нашуга ота бу ме Федора Романовна бети терьер булды абатта. Эми энтузиаз, эми бети терьен деманлык куроктыйлери үзалды. Мандык кабанда куроктыйлер тел болалар сага хериге. Бияга улустарга, кураттарга хүрдәл бе куроктар болалар. Ол куроктар та хороктары банна бийтилен болалар, хороктары банна сидимне аттык. Тиген бус пакка гөз көлдөп ытылалар. Онтан бу Барламова Федора куроктыйты банна по-моему, икки хылга бирде болар ду. Бу эмес үддәген трейни, оны көхті акуракты хи. Манаты бейхан бу чемпионат болу тұрар, онан бұғылар Букатиян КН барбаттары болу. Нонгынаты бағалақ түнна барықтары болу ади. Вот, онтон атын күрақтар бетіме, әлбәқтар ол күдіқ лавра ағаяқ күрағы мен білетәні харапын бағарымын бұ. Ағаяқ құнының 90-й санатығар, амма улустағы федерациятын турнира болатшы, аммаға бәйтігер. Оны хүрдә әлбәк жоннар календар күрәк тәһәшләр, орғымына саңа жыл кәнттен үхіс төрді шығыларға болатшы. Оны тіңә тек бәлейдәпін бағарабын құлабыра бүлігі, үйәһә бүлігі сұнтағы мәс үддәк интерейіні күрәк тәрі болады. Сөп, білігін қылғас тоқта болға барабын, о кәнеттен кәптездіңін салғығақ бұтқандар адыман. Сетегөл үтүе күнүнөн күндү күйөк экран нөгө көрөр күрөтчүлөр, мына тарадыны истечилер. Бүгүн биги остол тенигин тууна кастал робот 211616 номерден баягыт эйтилер кетин бери кытынчып. Мына WhatsApp'нан эбрак байды килбет, тохтой биттер. Жокусхейге ханна бу оглар директорлуктарын сөбөй, икки истибет уллахпын дебит. Тенистектерин наба каралдар деп. Юкусы корака сүрүндән төт сиргә остол тенген директоры булалар. Ол курды Стерх спорт салатыгар авиапортка. 90-га футбольный манежка ике тәскә. Оны чолбонга, бассейнга, оны самородокка. Башка да? Оғылар оңылары төріп бетер төлілілер, оны күрәтілі бірді апылатта, но оны тренердер, анал тренердер оғылары жарықтығылар, әрчейлілер. Иди төт сірге. Сөп, оннаттан бу республика үрдінен қандық ұлыстарға бұл остол тені, амай хайды бұды, орды хайды бұды? Ото, құлыбыра мен топ 10 турнирім қарағанын көрдіп бұны, оннаттан даны хин күрәтік көстерге әнімін қандық әсерге тренердер
аймилаатты, куна таһарылаатты гүлдөрү көстөн таккар. Колор мен сүйүлбө оготтан улан көрө болкумна боттүөт ого каңалас улуһуттан кытынылар. Бири самел бакыт ташла каңалас улуха. Оны теңге жукускай кораттан, оны нерингири кораттан үстүөго. Так, амматтан бүлүттен, үһө бүлүттен иккилиого. Онна бидиого чурапчеттан, тататтан, меңе хаңаластан, онна сибир ханды кулу себет болы, онны бидиого олар. Эйттен қол көстерін күдді қолыра бұ хаңаластан хамайет бақоға жәрдіндар. Бұл онны бияқа еті кетді, онны істей қайын. Алло. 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 Адыраба. Адыраба. Қантан рейден? Жүкіскай қораттан. Айтыгын. Мәні бұл құрыстақпын, басырын тұрған басырын Трифонович тағы, оны бұл ұрағар дәлі бет, ұлыған сетейлерінен, оны мәні бұл құрыстақпын. Қыра оғы қастағыстан жарқытығанығын сөбі, бүтенігінен, насулынайынан, онына левша оғы қатан үмдік кенестер болын сенді. Сөйді әші бапу берділер. Қастағыттан жартынан сөйді оғы? Оғы детсат сағыттан, үст-түет сағыттан жартынан сөйді денмен бәйім тау көйді бұн. Үст сағыттан? Да. Тоғы деді қаманық... Мен олым үст сағыттан, жаңа білін оңнен сөйтін. Оңнен сөйтін. Қолабайды күтәйттен сөйді әлбі материал кәлер, мәне видео тоқтар кәлерлер. Оны остологының хейлі олар-олар аркетканда мәне сайды сай болалар. Онтан хылтан бейенеден қолабай олар бұтта қасы оқтатыр дегенде бұн, онын үст-түет бес сағыттан сағылан оғы жартынан сөйіп кен. Қанғастай оғылар оңнықтырын сөйіп? Қанғастай оғылар оңнылар, бек оңнықтыр әлбәқтер, қолыбыры бұл республика сүймердімі қаматын шиена сабырайқын үйгін қанғастайтын оңныр. Кені мастан нормадын толырды. Төттүрітін қолыры бұл қанғағындан оңныр кенігі оңнырға табығаға оқ. Оның мәні кенілер қандығыра білімді премушті болалар, оның қанғағыға кейі қая бағарар, осталтынен жартынан сөйіп. Сәбір үйті келді, істе қайын. Алло. Алло. Адыр аба. Қанттан рейдден? Қораттан. Үйті келген. Бұл қоракқа қанна-қанна жарықтырлары. Онына тұлы Қытайға баран жарықтамыттырай. Ұрыт. Оңғырттан бірімді жөй керене тағыста дұғы қоқты. Сөп, мақтал. Қойтан қол бұл болады, деп, әпіппетті? Мен үші әпетті әбітім ол күнің қатылығын. Декусыға скерға, доқсуңға, чолбанға, оны самородыққа, осталық еңгер үлдек қосып. Чолан доқсуң өтер болыққа, хасырда 10 жастан, 5 жас күлі оғылар жеріктін алдар. Онтан 5-тен кеге кем бағалақ кілін жеріктінлер. Сөп, оны... Оғылар Қытайға. Туақты етеді. Қытайға баран кәлбітті. Василий Румянсап тағын баран кәлбіттерді. Олардан білген тренердер тағастылар дұғы ден білген қаннавалылар. Ите, әмес өддау шығы бапрос, бігіте білінгіте самай сүріндір оңнешчылар бұд тренердер бұд барады Қытайыз қотын аспыттара. Румянсап Василий, Сидоров, Орион, Ефремов Анатолий, оны Тимофей Владислав бұландар бары Қытайыз қотын аспыттара. Олы кенілігі сүрдіған көмеліспіт болықтақ кенілі бұд тренер болаларғар, оны сүріндір оңнешчы болаларғар сүрдіға олған көмелі аттыр. Әдіргілі кенілер бияға паравоз болалар. Кенілері батыған деп әдіргілі бұ әдір көлеліні чаттар, теннисистер олар кенілері батыған тақалылар. Сөп, маңында әпеттер, бұл республика лидердері кәлін олар олар, дебеттер оғылар, тренердерін аттарын білі әпеттен бағар абыт дебеттері. Тренерін, кемейік тренерін? Мен тренерім ата Кирваш әпкен Геннадий Изудовичтен, мен ағам. Ағам директор де? Ағам, аға. Сөп. Мен тренерім Тимофей Владислав Сафронович, Қотугу Елінгелі финалінің университет тренері. Сөп, қалғы? Мен тренерім Луковцев Николай Николаевич, әме бәйім ағам болар. Ағам де? Мен әттен бұл білеген кербіптілен Румянсов Василий Иванович. Сөп-сөп, атыр бұл ол бұл директор бітті. Василий, әме мастерің толар бұл әде? Толар бұл. Оп сайынан, қас Россия мастері бары бұл остол тені егер, сақа әріттен? Білеген та, бейбілер бітінен... Қолыбыры бұл Михаил ағар болыққа мен 5 кен ағабын. Ол күрдің Үрмянцев, Василий Үрмянцев. Мемдегі Сергей Ли бар. Италияға Сыш Владимир бар.
Оно тенге санатор бот сабарайкен юргон. Он клубысы Михаил Клобра Докмонул ланы кин уже мастер болар. Он гармашова Анастасия Нюрингвиттен. Он каспулы это алта мастер бары бите. Еще бир уйти не лабыт. Алло. Алло. Алло, дыраба. Дыраба. Ахантан ридден. Уйти тиген. Сахаран баран тенинен сағылы қойып түген. Самай үші сөпті вопрос берді мақтал. Осының стол тенине самай доступнай, самай әтергілі тарғамы көрігінен болар. Аған тағар бұтырынан стол тенинен ұтымын аты дергіттен асана аңды дуа бейі самай әдбап болып. Бұға қол үйен сүйістен тақсам өлеуін кейі бұ стол тенинен ұтымын аты дергіттенара білдер. Онан тенінен қандық бағарар кейі жарқтынан сөп. Оғытыттан оғаннергер тие, әдіреттен әменгер тие, кем бағар ол күз, оғы жақтар, имбелит, дұрғы кейі бартын жарқтынан сөп. Оттан ордық табақастақ көрік бұ хастақ жоңы болар. Онымен бәйім әппіне қамынан білебін, мен білген 6-16 сағым болды, ол күнімі хен бейін білгенде аны нью сүйрек өтекін жебін, ол күді осы тұлтыне кейеқі бұ чеген сағы онында олығы ұхатығыны берер. Бейгі бұ Қытайға бар айдан мұ сүйді дағы кәтен көрді бұтып. Қытайға бар айдан көрді бұтына осы тұлтынгер тоқ бар кей бар тұн еріп. Қыра оғытыттан ұлықан сағыр бұт жонығар кей бар тұр тұрдылар. Ол ата Қытайға, Қытай нұрыта бұ сүйді бұлыргі оны мұдырай нұрыта бітті. Кендер әрдеттің жүй өйті біттір бұ осы тұлтынгер бұ нация дұробуятын бұғырғы түйге олығы ұхатығы инструмент болар деген кілдер бұлыр үйе қойды өбітіріп. Ол еген кілдер бұл остол тенінен бастық нөмірді спорт бұғынан әтергілі білі көрелілер. Ол еген тенеске де олимпийске чемпионнері, аңды чемпионнер бары Қытайға балылар, олар кілдерге үңәр таңыра болады. Ты, дәрі, оның бары оғылар күтін остол тенінен бері қатынады. Тоғы жетер, ұлыған мастерді бол баталылар, хен бір Өй хана өттінен әт қанатынан хайдақтар әті болады бәтті. Оныттан остол тенет түргенін тол күйдірге бердер болады бәтті. Оны өнгір біреме ағар олық қамсана хайдан болады бәтті. Төттірі тәрі хүйренгенде. Әбен әтепін бағырбын оқсынан бұ көрін бұ Азия көрінгі. Тоғдеті қыманда Қытай, Япония, Южны Кореялар, Сингапур, Гонконг бұ ойнаштыра аңдойдың барытын үлтігіне айдалар. Оның бейеме Азия сорқоты болар бұ пығына бейеме онына тардысықтақ. Оны бұ көрің бейеқа үлдіған барсыр бейе менталитет бұтығар, әппетер қам бұтығар, ұсылуы бұтығар, қолар бұ күхіңі көрің. Күхін залғыр өндіңі өнепті. Айын бұнен ағас қалдан көрін өне баққын. Төл үрер бұл айын. Төл үрер, мәші дебарық қалар. Олейін бұны бұ күхінгіз спорт көрінгі. Оның бейеқа тоқ барытының барытынан бейеқа табығастақ. Оның де әтергілі кейі барытта, кем барытта жарытынан сөпті. Сайын бейе бадминтонды құтын сөп. Бадминтон деп терек деген бұл. Остол кенен қолбыра қандық бары дегі, дашаға, клубқа, осколаға, спорт жетігер қанына бары тұр оқы сөп. Оны қанына бары жетігер. Сөп, мұны ипіттер. Де бұл оғылар қас астырттан жарықтан бұттарай, оны қас астырғар де бұл тенесіне бұл әркеткен тұп бұттарай. Жері қас астырттан алып? Мен бұлағына әтті астырттан жарықтан бұттан. Әтті астырттан, де, ән? Мен осы тенесіне төрдес класын жарықтан бұттым. Төрдес класын жарықтан бұттым. Сөп, ән? Мен әмі төрдес класын жарықтан бұ Мен екес қылағы бітерей бір жартын қалауды. Олға әді қалауды әбік кетті. Оның бұл ана оғылар күтін әме білген қолу бұра тоқты жарттыра қоқ болдағына. Өте әлбек бай төріп біттір әйталдар. Бұл футбол көп еребінді, тұсту көп еребінді, қандады беребінді. Бәрі маққа әдір бұл қытына қолу бұра. Арақ екен алан тұттырам бейін, дейтігерді анымандық, оң атынны, бәтті де. Оңтан бағар хөбілі айтағана тұққа, қолу бірі, жоқ үске көріп, әттілер де, тоқсуңға да бар, стиярқа да бар, әлбәқ әті... Мен, әбені тәкпін бағарымын бейді. Барықтыру. Бұ, остол тенен жәріктіңі бұнда, бұл оғы сүрді алған туалақ. Кені аңазыз қолбыры әтқаны өтіні хайдар болып батақ, білден тұра бұл тенистерге әйін түрген болықтақын, сымса болықтақын, оны хамы
қарағын үшөйді көрер болаттағы. Қытайдар бұ остол денен гимнастика глаз ген аттылыр. О атыбанына қолбырақ қарағын бүттіңдіра сайдалылар. Бұ мәчіге ұрақ барар, чугас келер, туара мағаритер, оны бартын қарағын біле кәтен көрер болады. Ол кәтен көрер біле қарағын пастайны қамсығы ден кені маны бүттіңдіра айдалылар. Ол ең кені үрдеған етіне сенылылар. Ол ең манет бұл күні бұға компьютері мұңан бар баққа, емін осы тол тенігінен де біле теніс мәчен маны кәкден көрдің қарағын еме туатта. Тоны туғада ген баға мұны... Туғада баға мұны. Наян тірігіне кәрсетей болды, мен ол сәл баға білдім. Оны бігі істәйтшілер біт, көрәтшілер біт, мен әл баға біл біттірі болуын, болу дейін біт әрін әбет. Оны өттен көттік бұ, мен сөқтім, әп. Мен қолыбыра туғ федерация дұ, атын тәрлеттәді өзірі болу дейін абытым, көрәттегіне. Барытын бән ойынары бүкен, дейді көрәттегіне. Олық пенсиетін берен тұран, қамдаған мұнян тұран, кені де бұл оғылар хайынынар дейін, ғыл айы күрақтығы үйтер. Аны тағанан әсі әлбәқ үләне бұл үйтаға дейін, бұл остол теніне бұл республикатығар сайдарын тұғар. Оның Василий Трифоновичқа әсі тағана хайдығыны бағыра бұд, оның күсті хананы әсі тағаны бейге бұл остол бұл теніне хайынынара тұр. Сөп, күнді істәтшілер, күнді күрәтшілер, манан бейге бері бітті мүктенер. Бұл оғыларға бейге хиті хинді бағыра бұд, бұл чемпионатқа хайатаданы көйін. Анысқы эфирге әмей маңды көрдік интересіне ғылдыртта кәлі ақтыра, онан бейгініт тә үрі бірге болды. Анысқы эфирге дұлы.